Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ lɛr ti go̱r ɣöö ba kä liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Malakal. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö Malakal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca center daanɛ ti ko̱r tëë thi̱n kiɛ gua̱a̱th daanɛ ti ko̱r diaal tekɛ thi̱n kiɛ gua̱a̱th daanɛ bi ko̱r diaal bikɛ guut thi̱n. Bi kulɛ dɛk rɛy rol tin kɔ̱kiɛn. Kä jɛn lɛr ɛmɛ banɛ mɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ ko kɛ ti go̱r ɣöö dee kɛ liŋ. La ja̱a̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ fail dee kɔn lar ni ɣöö cikɛ thil gua̱a̱th, cikɛ thil buɔ̱m kiɛ cikɛ thil lua̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ i̱ kɔn ɛn ɣöö kɛn kɛ nyuan. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ banɛ ko̱r kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ tin kɔn tin lɛr rɔ̱diɛn rɛy wec kä Malakal, banɛ kɛ liŋ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Malakal cɛ thia̱k kɛ ɣöö bi naath cop rɛydɛ. Ɛn tämɛ banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kä deri notification bell deri jɛ tuany. Deri subscribe mi nyuɔ̱th ni support du. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ guäth ti cop kɛ ŋuan kiɛ dhieec ti bi kɔn ruac thi̱n rɛy lɛr kɛn ɛmɛ kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn teri kɛ jɛ rɛy rolan. Mɛ nhiam mɛn bi kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ, jɛn kui̱ kua̱r tin kɔn tin te rɛy wec kä Malakal. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn bi kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ kɔn i̱ kɔn la Nuääri, bi kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn i̱ kɔn ti la Nuäär wɛ̈ɛ̈w kiɛ tin kɔn tin ca Nuääri ca kä kuak. Ɛnɔ kɛn i̱ diaal ti la Nuääri pa̱nykiɛn tin te rɛy wec kä Juba. Tin guic rɛw ɛn ɣöö dee ka kua̱r dee kɛ ruëc rɛy ro̱l Nuääri. Ɛnɔ kɛn diaal ca kɔɔr dɔr ɛn ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä Malakal, ci ri̱wdiɛn cɛ cop ɛn täämɛ kä Malakal, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö Malakal ba jɛ kɛp. So ci Kiir Mayardit la kumɛ ja̱a̱ni cɛ Nuäär tɔ̱ cɛ kɛ jak rɛy wec kä Malakal. So jɛn daanɔ lɛr rɔɔdɛ. Mɛn naŋ kä gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ, mi ruac kɔn kɛn kua̱r ti tin kua̱r kɔn nööŋ kɛ rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ni wen ti kua̱r ti kɛ rɛy wec bä kä Malakal, ce̱tkɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛl daanɔ kulɛ la governor. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ jɛn ram ɛ da ɛ Nuäär. Ɛnɔ ti kua̱r kɔ̱kiɛn di̱t bä tekɛ thi̱n bä ti tekɛ kɛɛl, ti te kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn kua̱r kɔn tin pay nööŋ rɛy wec kä Juba. So ni diaal in gua̱a̱th mi wä kɛn kä Malakal, ko ca kɛ ka̱m order ko yɛn wiaa rɛy wec kä Malakal, ko ko̱r ɛmɛ kɛ yɛn bi lua̱ŋ ɔnɛ. Nuääri kɛ yɛn bi rum kɛ kä mɔ. Ko ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci Nuäär cikɛ kɛc kiɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Nuäär mi cɛ kɛc ca jɛ lɛ la lua̱ŋkɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ca Nuäär ti ca kɛ jak ko kɛn i̱ ti kɔn tin bi ko̱r ɛmɔ bi wä loc. Min dee kulɛ la̱r yɛn gaat Nuäär kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn ɣöö buɔ̱mɛ kɔn ca tiam ni tɔ̱tɔ̱ tin bëë rɛy wec kä Juba tin go̱rkɛ ni kuäär kiɛ tin go̱r ni ɣöö ba Nuäär ba kɛ näk. So nɛmɛ dee ra kɛɛl ɛn ɣöö mɛ nhiam, kua̱r diaal tin te rɛy wec kä Juba cikɛ ben ɛn täämɛ rɛy wec kä Malakal ca kɛp kɛ buɔ̱m ca kɛ jiök ɛn ɣöö wiaa rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi Nuäär kɔn tin kap kɛ ko̱r rɛy wec kä Malakal bikɛ diɛɛr kɛ kui̱ Nuäär kɔn tin te ni gua̱a̱th mɔ. But mɛn bia kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ. Rɛy ko̱r diaal tëë kɔn dee cä tuɔɔk kɛ ɣöö tëëkɛ gaat Nuäär te thi̱n, te nyieeny bäni kɛ kɛ Nuääri, ko̱r i̱ danɛ ca tɛr kä Dɔma, ko̱r i̱ danɛ ca tɛr kä Nasir, ɛnɔ mɛn ko̱r tɛr kɛ mɛn tämɛ, tëëkɛ Nuääri la naŋ kä front line, la deny tin kɔn guic rɛw nuɔɔk kɛ deny ni SSPDF tin kɔn tin tekɛ nɛɛkiɛn kiɛ Nuäär kɔn ca kɔk kɛ yio̱w tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, tëë tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ buɔ̱t. Mɛn ca kulɛ lat, wa ji̱ buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ ci kɛn wiaa cup gua̱th nɛn tin kɔn in dee kɛ wä thi̱n, ko la ja̱a̱ŋ kɛ wiaa näk rɛy duël i̱ wal kiɛ gua̱thdan mi ca ji̱ bɛr in gua̱th ɛmɔ, ba ji̱ näk in gua̱th ɛmɔ kɛ ruacdan ca lat. So mi ba ŋa̱c ɛ gaat Nuäär diaal kɔn tin te kui̱ ja̱a̱ni, ɛn kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ cɛ ŋa̱r cɛ jɛ go̱r. So nɔmɔ mɛ nhiam, bia ŋa̱c ɛn ɣöö kua̱r kɔn la kua̱r Nuääri tin kɔn in te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, ca kɛ nööŋ kä Malakal. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɔn i̱ kɔn la Nuäärä ti kɔn kɛ guäth ti cop kɛ dhieec, ti ti kɔn ko̱r thi̱n, guäth ɛ tɔ̱ wä kɔn ɛ gua̱a̱th thi̱n, okay. Front line ni kɔn diaal kiɛ guäth ɛ kɔn ɛ tuɔɔk ko̱r thi̱n, thilɛ kɔn lɛ riɛk thi̱n. Wä kɔn ɛ gua̱a̱th thi̱n, luäŋ kɔn ko̱r, ɛnɔ, Nuäär cɛ rɔɔdɛ kɛp kɛɛl ɛn tämɛ, ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ca lat ɣöö Nuäär mi cɛ rɔɔdɛ mat la bumɛ, kä la wec South Sudan kɛɛliw la tëë cuŋkä mi ca jɛ liŋ ɛn ɣöö ci Nuäär cikɛ rɔ̱diɛn mat. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn front line ni da̱ŋ dhieec diaal kiɛ ŋuan, kiɛ bäkɛl bä, kiɛ diɔ̱k, guäth kɔn in ti kɔn thi̱n, bum kɔn thilɛ mi ci kɔn wany. Ɛn gua̱th ci go̱r cɛ tuɔɔk thi̱n ɔ, la Nuäär la gua̱n tɛ̈r la ja̱ jo̱o̱cɛ. Ɛn nɔmɛ mi bia ŋa̱c, front line ni kɔn kiɛ guäth kɔn ni ko̱r thi̱n kɔn i̱ kɔn la Nuääri, thilɛ kɔn riɛk, bɛ nyɔk mi la̱r jɛ yɛ, wä kɔn ɛ gua̱a̱th thi̱n, cikɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kä Nuääri kɔn tin te rɛy wec kä Pangak, ci kɛn gua̱a̱th mi kɛɛliw, ci kɛn clear out, kiɛ ci kɛn i̱ diaal ci kɛn kɛ joc, ci kɛn dec ni ja̱a̱ni, Agwelek force, kɛn diaal kɛ dec ni tɔ̱ ci kɛn kɛ joc rɛy county ni tɛ̈t diaal in kɔn tin wi̱nɛ mi. Ca tɛ̈t diaal ca kɛ joc ɛn tämɛ cikɛ rɔ̱diɛn wä dhut ni kä Malakal, Nyɔk ri̱wdiɛn diaal cikɛ wä kä UNMISS kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ dual kɔ guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi bi rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔr gua̱th thi̱n bëë. Nɛmɛ dee raak kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö front line ni kɔn wä kɔn ɛ gɔaa thi̱n. Rɛy wec kä Mayɔm ɛn thɔ̱ŋ mi banɛ ŋa̱c bä gɔaa ɛn ɣöö kɔn ɛ gɔaa thi̱n kɛ ɣöö kɛn ko̱r kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn kam Nuääri tin te kä Mayɔm kɛ Ja̱a̱ŋ. Cäŋ ni mi lat jɛ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ mal mi lat kɛn thilɛ mal mi te thi̱n ŋotdɛ wä nak kɛ mi näk kɛ rɔ̱diɛn. Ci Nuäär bä ca jɛ luäŋ kɛ mi juɔc kɛ jɛ la Ja̱a̱ŋ la ka juɔcɛ bɛ kɛ wä ma̱a̱k bä ni wi̱c ɛn daan tekɛ thi̱n ci mëë ci kɔn ŋa̱c gua̱th ɛ daan ɛn ɣöö ca biɛ nɔm ca jɛ kɛp ɛn i̱ ti kɔn te la Nuääri. So nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn kä jɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Mɛn ban ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ Pangak jɛn te ko̱rɔ Nasir ɛn tämɛ ka li̱pkä ji̱ Mayɔm bä tekɛ ko̱r. Mɛn gɔaa ala Akobo County Commissioner cɛ lat ɛn ɣöö cuŋɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Cɛ ŋuɔk ɛn ɣöö bi naar rɔ̱diɛn ji̱ gaŋ kɛ dec ni SSPDF dee raak kɛl ni mɔmɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛn front line ni diaal tin kɔn ni kɔn thi̱n. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ɛ gɔaa kä ti kɔn kɛ luaak bä ti cupä kä Nuääri kɔn diaal. Diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ kuɛn banɛ ruac kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ yieendan ca yieen ɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba. Ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö tëkdɛ gua̱a̱thdan tëë thi̱n bɛ cɛ mɛth. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö tëë tet kä international community thil mi bi na diɛɛr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ŋotdɛ luäŋ a rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛ ramdan ɛn ku kumɛ Kiir Mayardit kolɛ dual kɛ jɛ ɛn ɣöö mi cɛ jɛ luny guic Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee gua̱a̱thdan tëë thi̱n dee jɛ yar kiɛ dee jɛ mac. So ɛ dual kä ɣöö jɛn bi Dak Riek Machar bɛ la kuäär ɛ wi̱c kä South Sudan kɛ 2026. Ɛ jɛn mi gui̱n ɛn ɣöö yɛrɛ guäth diaal ɛn tämɛ ɛ tɛɛrɛ ko̱ri kiɛ naŋ ɛ ko̱ri guäth ti ŋuan cia nɛn ɣöö cɛ Western Equatoria cɛ däk, cɛ Western Bahr el Ghazal cɛ däk. Ɛn tämɛ cɛ lɛ ben kä Bahr, cɛ lɛ ben kä Greater Upper Nile State mi ku yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö ti ko̱ri tëë thi̱n. Jɛn gua̱thdan ɛ ci bi nyan mi ca jɛ luäŋ kɛ mi juɔc jɛ jɔk. Mi ku kɔn lɛ liŋ ɛn tämɛ ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö ba Malakal ba jɛ kɛp. So ti diaal ti kɛ ti la̱a̱t kɛ ro̱diɛn ɛn tämɛ. Doctor Riek Machar jaathin ɛ cäŋ ni situation dɛ mɛn becɛ nyoth jɛn ɣöö jaathin thil statement mi ca ni release kɛ ta̱ydan cɛ kɛn lat kɛ jɛn kɛn ja̱a̱ŋ ni ɣöö dee kɛ Dak Riek Machar dee kɛn naŋ kä gua̱a̱rdan kä makamɛ kiɛ gua̱a̱r luɔ̱k kä ɣöö dee jɛ wä luk kɛ kui̱ ko̱rɛ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir gua̱a̱thdan ca Majur ca jɛ näk thi̱n. Kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö kɛn ti Dak Riek Machar tëëkɛ te thi̱n. Mi mɔ ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ni ɣöö nɛmɛ tharɛ kɛɛliw ɛ kac thilɛ ram tekɛ te thi̱n. Jiɛc ɛn bo̱r gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ wut ɛmɛ cɛ Nuäär ɛ näk kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr kɛ run 11 kiɛ run 12 diaal mëë tëë rɛy wec kä Nasir. Nɛmɛ kɛl. Mɛn ŋuandiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban yi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ja̱a̱ŋ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tekɛ rɛy cuc kä ce̱tkɛ mëë ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëëdan mëë ci ko̱r mëë ci tuɔɔk kä Dɔma tëëkɛ tekɛn kɛ general ti cini kɛ Majur ti ca näk. General ikiɛn ŋuan i̱ a näk kɛn kɛ lat kɛ video kiɛ ka̱n kä nyuɔ̱th, but ci kɛn wä lat ni jɛ lɔrä baŋ kɛ lo̱k kɛn wä ba jɛ ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dan lɛ rɔɔdɛ. But tekɛ cuc kä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ca riɛk kä kɛ ko ci Nuäärä ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuäärä cikɛ nyɔk mi kɛc kɛc kiɛ ci Nuäärä cikɛ buɔ̱m. Nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn diaal ɛ liŋ. Ja̱a̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ thil luɔt ɛ jɛn mi yɛn a nɛn ɛ wä kɛn jur ni ji̱ Uganda ko ɛ kɛn itin kɔn guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuäärä dee kɛ joc, but ŋot ɛ bä nyɛn ɛ jɛkɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kä lɛr ti ti liŋ kɔn kɛ mɛ dee a gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋuni. Mɛn bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ Malakal cɛ thia̱k kɛ mi bɛ pɛɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Nɛmɛ dee rɛ wä kä yɛn i̱ diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ subscribe kä derɛ notification bell derɛ jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ pay kɛ bi rɛc cɛn bia tekɛ mal. Bye bye.